Agaseke k'amakuru mu karere gapfunduriye muri Kongo Kinshasa. Senateri Modeste Bahati Lukwebo yatangaje ubusabe bwo kwegura ku mwanya nka Vice President wa Sena ya Kongo Kinshasa nyuma y'igitutu yakizwe amaze kuvuga ko adashyigikiye ihindurwa ry'itegeko nshinga. Radio na televiziyo y'iki gihugu yatangaje kopi yo kwegura kwa Bahati iriho ko mu mpamvu yatanze harimo umwuka wa politiki uriho ubu. Bahati yeguye mu gihe Sena yariho yitegura gushyiraho komisiyo yo kwiga uko yakurwa ku mwanya we nk'uko ibonera amakuru bya Kongo byabyanditse. Mu ntangiriro z'uku kwezi Bahati yabwiye abanyamakuru ko adashyigikiye umushinga wo guhindura itegeko nshinga wazanywe na bamwe mu ishyaka riri ku butegetsi UDPS. Uwo mushinga ugamije guhindura ingingo ibuza President kwiyamamaza manda ya gatatu. Iki gihe Bahati yabwiye abanyamakuru ko bikwiye guhindura imitekerereze mbere yo guhindura inyandiko z'itegeko nshinga. Nubwo yaje gusaba imbabazi kuri ibyo, igitutu yashyizweho nabo mu ishyaka riri ku butegetsi cyatumye yegura ku mirimo ye, biteganyijwe ko azakomeza kuba umusenateri. Ingingo yo guhindura itegeko nshinga rya Kongo Kinshasa ikomeje guteza impaka mu banyekongo. Amatora ataha muri Kongo ateganyijwe mu kwezi kwa 12, 2028 ubwo manda ya kabiri Tshisekedi y'imyaka 5 izaba irangiye. Nararanganisha amaso y'amakuru byandikirwa muri abanyamakuru bakiza amakaramu ku mpapuro barandika banitswe bareze muri komine Ngozi mu ntara Butanyerera bavuze ko leta y'iki gihugu yabeshye ko uyu mwaka w'amashuri nta munyeshuri uzongera kwiga yicaye hasi, ariko mu gihembwe cya kabiri ngo nta mpinduka zagaragaye mu mashuri. Ikinyamakuru Iwacu Burundi cyavuze ko cyageze hose cyasanze abana mu mashuri biga bacucitse. Abarimu babajwe niba koko abanyeshuri bose biga bicaye ku ntebe, bamwe bashubije ko kwicara ku ntebe no kwicara hasi ari ubushake bw'umwana biterwa n'amahitamo ye. Iki kinyamakuru cyavuze ko cyasanze intebe isanzwe igenewe abana 2 cyangwa se 3 mu ishuri ubiga bayicaye ari 5. Kubera kwicara babyigana abanyeshuri bamwe bahitamo kwicara hasi kuko ari byo byoroshye kuruta kwicara ku ntebe muri 5 utabasha kwandika. Umwe mu barimu yabwiye ikinyamakuru Iwacu ko bazwa no kubona abana biga bicaye hasi kubera ko ku ntebe bataha kwirwa, agasanga leta yarabeshye ababyeyi n'abarundi muri rusange. Uyu murezi yavuze ko ari amashuri amwe n'amwe usanga abanyeshuri biga ari 100 mu ishuri rimwe ku buryo bigora abarimu ndetse no kwicara hasi mu gihe cy'amasomo barabura aho bicara. Uretse ahangaha ikinyamakuru kivuga ko cyanageze mu Bujumbura kigasanga abanyeshuri benshi biga bicaye hasi, nyamara leta yarabijeje ko uyu mwaka nta mwana w'Uburundi uzongera kwiga yicaye hasi. Abarezi bavuga ko barambiwe politiki y'igipindi kuko intebe zemewe mu ntangiriro z'umwaka, none igihembwe cya kabiri kirangiye uko byari bimeze mu gihembwe cya mbere gitangira nta cyahindutse. Ninyabije muri Kenya abanyamakuru bicaye imbere ya mudasobwa barandika banitswe abakuru b'ibigo bishinzwe binjira n'abasohoka ba Kenya n'u Rwanda bumvikanye ku ngamba zo kurwanya icuruzwa ry'abantu. Linda Nkuranga ukuriye urwego rw'abinjira n'abasohoka mu Rwanda mu ruzinduko muri Kenya ibonanye na mugenzi we Evelyn Cherugeti ukuriye urwego nk'urwo muri Kenya. Mu butumwa ku mbuga nkoranyambaga, ikigo cy'abinjira n'abasohoka cya Kenya cyavuze ko Nkuranga na Cherugeti mu byo baganiriye harimo kwita ku mipaka n'umutekano, kubaka ubushobozi no gukoresha ikoranabuhanga mu gutanga umusaruro. Abo bategetsi bumvikanye kandi kongera ubufatanye mu guhanahana amakuru. Kenya nk'igihugu cy'isanga nzira y'ingendo mpuzamahanga kurusha ibindi mu karere ifatwa nk'inzira y'abacuruzi abantu bajyana mu bihugu bitandukanye bya kure. Kenya n'u Rwanda ntibisangiye umupaka ariko biri umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Urujya n'uruza hagati ya Kenya n'u Rwanda rwariyongereye mu myaka ya vuba mu ngendo z'indege ndetse no ku butaka, kandi umubare w'abanyarwanda baba muri Kenya bagiye wiyongera mu myaka ya vuba ishize. Mu matora aheruka mu Rwanda abanyarwanda bagera ku 4,000 baba muri Kenya biyandikishije gutorera muri icyo gihugu, ariko umubare w'abanyarwanda bahaba bikekwa kuri hejuru cyane y'abatoye. Nyine muri Kenya mabwire ko ry'abakora muri serivisi z'indege muri Kenya ryatangaje ko abanyamuryango baryo bazongera kwigaragambya guhera ku itariki ya 25 Werurwe uyu mwaka mu gihe itakibona ibibazo byabo birimo imishahara mito. Muri Gashyantare abakozi bafashe icyemezo cyo guhagarika akazi bitewe n'uko ikigo gishinzwe ingendo z'indege za gisivile kitari cyakemuye ikibazo cyabo. Ubwo ingendo z'indege zinyura ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Jomo Kenyatta zari zimaze amasaha 20 zihagaze, abo bakozi bemeye gusubira mu kazi. Icyo gihe leta yari yabijeje ko igiye kwiga ku kibazo cyabo kugira ngo igikemure. Ku itariki ya 18 umunyamabanga mukuru w'iryo huriro Moses Ndiema yatangaje ko mu cyumweru gitaha bazasubukura imyigaragambyo kubera ko leta itarakemura ikibazo cyabo. Ndiema yamenyesheje abateguye gukora ingendo zo mu kirere zifite aho zihuriye na Nairobi guhera tariki ya 25 Werurwe ko bakwiye kwitegura imbogamizi zishobora kubaho kandi ko badakwiye kubara ikosa ku banyamuryango b'iryo huriro nk'uko byagenze ubushize mu gihe hataba ibiganiro. Sosiyete zikoresha ikibuga cy'indege cya Jomo Kenyatta zishobora kongera guhagarika ingendo zijyayo cyangwa zivayo zigakoresha ibindi bibuga. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunikire muri Uganda abanyamakuru bakozeje ba muri no barandika banatwe umunyapolitiki urwanya ubutegetsi bwa Perezida Museveni Bwana Robert Senta mu cyaguranye Alias Bobi Wine bivuga ko yawungiye muri Amerika yatangiye kwegeranya abasenateri muri komisiyo y'ububanyi n'amahanga ndetse n'abadepite mu nteko ishinga amategeko ya Amerika asaba ko bafatira ibihano Uganda. Ikinyamakuru Chimp Reports cyavuze ko kuwa gatatu Bwana cyaguranye yasabye abanyamerika kwerekeza imitutu kuri Uganda kuko igihugu gishinja kutubariza uburenganzira bwa muntu no kutihanganira abarwanya ubutegetsi. Cyaguranye uhatanye intebe ya Perezida ya Uganda yasabye ibigo mpuzamahanga by'imari kubaza inkunga biha Uganda kuyikoresha ndetse anasaba ko mu bategetsi bazonze abaturage bafatirwa ibihano cyane cyane abarenganya abanya-Uganda. Bobi Wine usanzwe ari perezida w'ishyaka National Unity Platform yageze muri Amerika
nyuma y'amezi abiri yihishe nawe uza ahantu ari nyuma yo kuvuga ko inzego z'umutekano zimuhiga ngo agirirwe nabi nyuma y'amatora yabaye mu kwezi kwa mbere y'umwaka. Uku kuba Bobi Wine yanakiwe muri Israel n'inteko ishinga amategeko ya Amerika biro ko biza kongera igitutu kuri Uganda yari imaze igihe itareba n'akana ko mu jisho n'abo mu basenateri ba Washington. Perezida w'ishyaka Democratic Party Bwana Robert Moyo yamaganye amakuru avuga ko ashaka kuba perezida w'inteko ishinga amategeko kuko ashyigikiwe na Jenerali Salim Musare ndetse na Jenerali Muhoozi Kainerugaba. Ikinyamakuru Daily Monitor cyanditse ko Bwana Moyo usanzwe ari minisitiri w'ubucamanza ushinzwe itegeko nshinga yari yakirenga ko ubucuti asangana na Jenerali Muhoozi na Salim Musare abantu badakwiye kububona nk'imbaraga afite muri politike. Uyu mugabo wari usanzwe utavuga n'ubutegetsi bwa Museveni bikavuga ko yamuguza akamugurana n'ishyaka rye. Yavuga ko amaze imyaka ibirenga 30 azanye na Jenerali Salim Musare umuvandimwe wa perezida Museveni, hamye ko kuba ashaka kuba perezida w'abadepite nta kaboko k'uyu mugabo cyangwa se umuhungu wabo usanzwe ari umugabo w'ingabo za Uganda karimo. Ati magaze ku maguru yanjye biri gusa mwikabya. Uyu mugabo yahakanye ko uyu mupango wo kumuha inteko ishinga amategeko waba warapangiwe i Kigali mu Rwanda mu biro byo kwizihiza isabukuru ya Jenerali Salim Musare kuko nayo byitabiriye. Yavuze ko abantu bakwiye kumenya ko nyuma ya politiki abantu baba basanzwe baziranye. Ishyaka NRM muri ku butegetsi muri Uganda bivuga ko ryamaze kwanzura gushyigikira Madame Anita Yamonge na Thomas Tebwe basanzwe bari mu buyobozi bw'inteko ishinga amategeko ya Uganda nubwo abantu batabyakiriye neza. Mu mahanga abategetsi bakuru b'ubutasi muri Amerika ku gatatu bavuze ko ubutegetsi bwa Iran ari butaraga ariko hari ngo bwarononekaye. Umukuru w'ubutasi bwa Amerika Tulsi Gabbard hamwe n'abandi bategetsi bo rwego rw'ejo mu butegetsi bwa Trump batanzwe hamwe mu ibazwa ryo mu nteko ishinga amategeko mu gihe kirenga amasaha 2 ku nkeke zo kw'isi kuri Amerika. Niyo makuru ya mbere ubutasi yari atanzwe mu ruhame kuva intambara itangiye mu mpera z'ukwezi kwa Gashyantare umwaka ndetse uko kubazwa ko bayihashize umunsi umutegetsi w'ejo w'ibikorwa byo kurwanya iterabwoba yeguye avuga ko ari nta nkeke yari yegereje kuba yari iteje kuri Amerika. Gabbard uhuza ibikorwa by'inzego z'ubutasi za Amerika yanavuze ko Amerika yari yarateganije ko hazaba umutekano muke mu bunigo bwa Hormuz, umuhoro w'ingenzi cyane unyuramo ibicuruzwa. Ati ubutasi busuzuma ko ubutegetsi muri Iran uko bigaragara ni butaraga ariko hari bwarononekaye kubera ibitero ku butegetsi bwabwo no ku bushobozi bwa gisirikare. Imbere y'inteko ishinga amategeko ari kumwe n'umukuru w'ubutasi bwo mu mahanga bwa Amerika, umukuru w'ubugenzacyaha bwa Amerika, umukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe umutekano n'umukuru w'ubutasi bwa gisirikare. Gabbard yanze gusubiza ubwo yakomeza kugenda bazwa na senateri John Ossoff wo mu ishyaka ry'abademokarate kumenya niba yafataga Iran nk'igihugu giteje inkeke kiri hafi kuba. Ati umuntu wenyine ushobora kumenya ikiri n'ikitari inkeke yegereje kuba ni perezida. Kuva intambara itangiye abadepite n'abatanga ibitekerezo ukuntu ibintu bimeze bo mu mashyaka yombi, abarepublikani bari ku butegetsi n'abademokarate bibaje impamvu Amerika yarashe kuri Repubulika ya Kisilamu no kumenya niba ubutegetsi bwa Trump bwari buzi ibibazo bishobora kubona mu bunigo bwa Hormuz ku nkombe y'amajyepfo ya Iran. Perezida Donald Trump yavuze ko Amerika yateye Iran ari kubera ko Iran iri gukora ibitwaro bya kirimbuzi bya nucleaire byari biteje inkeke kuri Amerika na Israel. Wa kabiri Joe Kent yeguye ku mwanya w'umukuru w'ikigo cya Amerika cyo kurwanya iterabwoba. Mu ibara bwegure bwe yatangaje kuri rwa X yavuze ko nta nkeke iri hafi kuba yari iteje kuri Amerika ndetse nenga Trump kubera iyo ntambara. Umukuru wa CIA John Ratcliffe yatanze ubumye ku wa gatatu avuga ko atemeranya na Kent. Ati ntekereza ko Iran yamye ari inkeke kuri leta z'ubumwe za Amerika mu gihe kirekire ndetse muri iki gihe yari iteje inkeke y'ako kanya. Gabbard yavuze ko ibitero byo mu kirere bya Amerika na Israel burasezerwa bwo hagati ahanini byashenye ubushobozi bwa gisirikare bwa Iran. Yanavuze ko inzego z'ubutasi za Amerika zasuzumye ko Iran irimo kugerageza gukira iyangirika rikomeye ry'ibikorwa remezo bya nucleaire byayo ryabaye mu ntambara y'iminsi 12 ndetse ko yakomeje kwanga kubereza inshingano zayo zijyanye n'ibya nucleaire. Amerika na Israel bagabye ibitero kuri Iran mu gihe cy'iminsi 12 muri Kamena umwaka ushize bigamije gusenya ubushobozi Iran ishobora kuba ifite bwo gukora ibisasu kirimbuzi bya nucleaire. Mu magambo yanditse yateguye kuvugira muri iryo bazwa, Gabbard yashimangiye ko ibyo bitero byashenye burundu gahunda ya Iran yo gutunganya ibya nucleaire ndetse kuri Iran nta muhati yagizeho kongera kuyubaka ariko gushimangira ntiyagusomeye mu ruhame. Ubwo senateri Mark Warner w'umudemokarate yabazaga Gabbard impamvu atabivuze, yavuze ko byabaye ngombwa ko agabanya amagambo yo kuvugira mu ruhame kuko amagambo yari arimo kuba maremare. Wanarasubiza ati rero wahisemo kureka ibice bivuguruza perezida, akomoza ukwemeza kwa Trump ko igikorwa cya gisirikare kuri Iran cyari gifite ishingiro kubera ko ari imikoro intwaro kirimbuzi za nucleaire. Abadepite banoje uruhare abategetsi b'inzego z'ubutasi bagize mu cyemezo cya Trump cyo gutera Iran. Senateri Angus King wigenga wo muri leta ya Maine yabaje niba bari mu cyumba hamwe na Trump ko yafataga icyemezo cya nyuma cyo gutera Iran. Ratcliffe wa CIA yageneje ko ari mu nama ziberwa muri za 50 hamwe na perezida ariko atazi niba ari igihe kimwe gusa w'icyo cyemezo cyafashwe. Senateri King yabaje niba abategetsi b'ubutasi bari baramenyesheje Trump ko Iran ishobora gutera ubunigo bwa Hormuz muri intambara na Amerika. Kuva intambara ya Amerika Israel na Iran itangiye, Iran urebye yafunze umuhoro w'ingenzi cyane unyuramo ibikomoka kuri peteroli. Ratcliffe ati perezida urashyirizwa amakuru ajyanye n'iperereza. Byongeye ko Pentagon yiteguye ko Iran izarasa inyungu za Amerika mu bigo by'ingufu z'amashanyarazi mu karere kose kandi ko yafashe ingamba zo kurinda ingabo. Gabbard yavuze ko inzego z'ubutasi za Amerika zifite isuzuma rimaze igihe kirekire
kirekire ko Iran ishobora gufata ubunigo bwa Hormuz. Yavuze ko Minisiteri y'Ingabo ya Amerika yafashe ingamba z'igenamigambi zo gukumira ishingiye ku makuru iyo raporo y'iperereza. Mabwire kandi ko Minisiteri y'Ingabo ya Amerika yasabye White House kwemeza inyongera miliyari 200 z'amadolari yo gushyira mu ntambara muri Iran nk'uko bivugwa na Washington Post, gusa bigomba kubanza guca mu nteko ishinga amategeko. Mu kuboza inteko ya Amerika yemeje agahigo ka miliyari 901 y'amadolari y'ingingo y'imari igenewe igisirikare muri uyu mwaka, ariko President Trump yakomeje gusaba yandi, yavuga ko iyo mari igomba kugera kuri tiriyari 1.5 muri 2027 kugira ngo ikemure ibyo yise ibihe bigoye kandi biteye inkeke. Iyo ngingo y'imari yifuza niyo gufasha Amerika kubaka igisirikare cy'inzozi kizakomeza gutuma icyo gihugu gitekana nk'uko Trump yabivuze muri Mutarama. Kugeza ubu igiciro cy'intambara Amerika imaze gutanga ntabwo kiratangazwa ku mugaragaro. Amakuru atangwa n'ibinyamakuru binyuranye avuga ko Amerika yakoresheje hejuru ya miliyari 11 mu minsi ya mbere y'ibitero byayo muri Iran. Amakuru avuga ko Pentagon imaze kohereza ubusabe bwinshi bw'indi mari muri ibyumweru bibiri bishize. Washington Post ivuga ko ubusabe bushya bwa miliyari 200 z'amadolari bushobora gutera impaka zikaze za politiki mu nteko ishinga amategeko. Pentagon na White House banze kugira icyo bavuga ku busabe bw'itangazamakuru kuri iyi nkuru. Naho kandi ibihugu by'Abarabu byasohoye itangazo bibiriho bisubiza ku bitero bya Iran nyuma y'inama y'Abaminisitiri b'Abanyamahanga yibereye i Riyadh muri Arabia Saudite kuwa gatatu, aho bamaganye kandi n'ubushotoranyi bwa Israel. Mu ijoro ryakeye no mu gitondo ibyo bihugu byinshi byakomeje kuraswaho na Iran. Arabia Saudite yatangaje ko iryo joro yarashweho cyane kurusha yandi, ivuga ko yahanuye drone 17 na misile balistike ebyiri hejuru ya Riyadh no mu burasirazuba bw'igihugu. Qatar, Emirates Zunze Ubumwe z'Abarabu, Bahrain na Kuwait nabyo byatangaje ko byakomeje guhangana n'ibitero bya drone na misile za Iran mu ijoro no mu gitondo. Mu kurasa abo baturanyi bayo, Iran yavuze ko irimo gusubiza ibitero bya Israel na Amerika ku bigo by'ingabo za Amerika n'ibikorwa byazo muri ibyo bihugu. Intumwa z'ibihugu birimo Bahrain, Kuwait, Lebanon, Qatar, Arabia Saudite, Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu n'ibindi nibo bahuriye mu nama i Riyadh. Itangazo ryabo ryamaganye ibitero by'ibigirankana, bavuga ko byibasira ahantu hatuwe, ibikorwa remezo by'abasivile, ibigo by'abadiplomate. Bavuze ko bidashobora guhabwa impamvu iyo yose. Bashimangiye kandi uburenganzira bwo kwirengera hashingiwe ku ngingo 51 za Loni. Itangazo ryabo risaba Iran guhagarika gukanya ibitero no kubahiriza itegeko cyangwa se mpuzamahanga ryo guturana neza, hamwe no kureka ingamba zo gutera ubwo bazigamije gufunga umuhora wa Hormuz. Abo baminisitiri bamaganye kandi ubushotoranyi n'ibitero bya Israel kuri Libani n'icyo bise imihate yo gufata ubutaka mu karere bashinja Israel.